kuchokela kwa ine aking yao, the owner of the Yao Network Empire, the traditional master king of the Yao people around the world. Ndalandila mautenga ochokela kwa ando osiana maikonso osiana kuchokela ku Malawi, South Africa, Egypt, Dubai, and the United States of America. Kumande fusa kuti kodi mu research imene Yao Network tikupanga pangani ya Atupele Mulusi. Ndiye poti Atupele Mulusi ujande mwana watu, timampasa ulemu, ndiye pano poti kwa ye ujande wokula ntima, tingo langu lako izituauze kwa anu pangani ya Atupele Mulusi. 1. Atupele Mulusi andu ena mukukumbukila ma MP, komanso makansala, kapena kuti ma bishopo, ma mufti ndi mache ena ndi mafumu ena. Nakuuzani kuti mwatupele Mulusi muja, iye uja ndi chidebe chakwa chimene chicha, mulibe nzeru ina ili yose yoyendetsera dziko. Atupele Mulusi si munthu womudalira pandale, ndosakwanira, ndosakwima nzeru amene uja. Ife takala tikumupangako chakwa iye uja scanning, kumampangako test, kuti kodi maganizo achi alipati. Ndiye tapeza zoti Atupele Mulusi uja ndi zero chidebe chenicheni, iye uja pandale sanga kwanisi. Umboni wokwanira. Atupele Mulusi umuyangane kumene amachokera, amapanga za UMP. UMP ukadalipo kapena udati. Kwawoko kudela lao andu sakumufuna iye uja. Ngati kwawoko andu sakumufuna angalamulile dziko. Chachiwiri, Atupele Mulusi akusogolera chipani cha UDF. Pindu limene andu a UDF tapesa pa usogoleri wa Atupele ndi chani. Ansala ndi zero, ndi chidebe chakwa chimene chichi. Abweresa andu angati ku UDF. Palibe muntu amene alowa ku UDF chifukwa choti Atupele ali ndi fundo. Sana bwerese muntu wina aliyense ku UDF Atupele Mulusi. Ndiye ife timampasa ko ulemu poti kwa iye uja ndi mwana watu. Ndiye ngati kwa iyeyo akusifulako nzalo, tili ndi zinthu zambiri zimene tita kumuyikako chakwa iye uja pambalambanda. Izi zikuchokera kwa ine aking yawo, chisulo chopanda simbiri. Ndiye Atupele Mulusi dzina lija ndilochokera ku MCP. Sukulu ya Atupele ndiyochokera ku MCP. Kwawo kweni kwa Atupele ndi kumene kumachokera chipani cha MCP. Atupele Mulusi ndi sofesa chisoni kuti atafika ku UDF. Atipanga chani ku UDF, anangobwera kusatisa chipani cha UDF. Umboni wokwanira, atafika pamangochi pasenti 3, analangula mawu. Ananena zoti yeye ku UDF wachoka, koma pali andu ena akunkhu akukakamila chipani cha UDF. Sofesa chisoni. Ndi pamene kwena ife tena nkogwisa ko network chakwa iye uchi, kuti kwambafu zache zichazite. Ife ndi mmene timapangira. Mukudziwa zoti posa chedwa pompa nayitanidwa ku South Africa, napita chako kumene kuja namuza ako Julius Malema kuti andu amene mukukira nawo ntchito mwachosi sali bwino pa research imene ife timapanga. Andu aja anawachosa ndi pamene zimafika paja kuti wakuti amene amadaliracha anachoka. Ife tinakhala pansi ndi Abigu Mutalika. Ngani yosigulira malo ije ndi maplani wochokera ku Yao Network amenachi. Malemu Ashilima ena mukukumbukira namusa ko chakwa iye uja akadakhala ngati kuti anandivela. Namusa kuti ko iweyo usamale mu research mu network ya ife tagwirako zoti iweyo ndi mundu amene mumve kuwawa pa dziko lapansi pano. Ku dziko la Malawi lino ngati pali munthu amene alimve kuwawa dziko la Malawi ndi inuyo. Amakayikira nango mpasako mwina mwake 2 months ena mukukumbukira ndi pamene amamugwira paja. Amuchosa amupanga zakuti ife Yao Network ndi mmene timapangira.
ndiye ndagwira ntchito ndi achina Zuma ine ndagwira ntchito ndi King Swati timagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana ma bishop ma pastor komanso ma mufti ena oyenera pa mufti ndiye mukamandifunsa ko nkhani ya Tupele Mulosi ndi chidebe chakwa chimene chicha ife tidamupangako chakwa iye uja scanning kuyambira pa chiyambi tidaona kuti kwa iye uja ndi obalalika ndiye muzimuona kuti amangopanga zinthu zosiyana ndi ndale muona lero alangula izi mawu alangula izi Atupele uja ndi osayenera pa president chokwa amene uja sanafike ndi okula mtima amene uja ife timango muyang'ana poti ndi mwana watu ndiye poti kwa iye uja ndi okula mtima tango musiya asipita iyeyo asipita koma chipani cha UDF ife tika tikuchitetesa chipani cha UDF chicha chifukwa yake iyeyo kwawo kwa anthu sakumufuna already kumachinga kwa anthu iyeyo uja sakumufuna kudera lawo chipani cha UDF changosala ndi anthu akumangochi enawo ndi mamemba ayawo network 99% ndi mamemba ayawo network zoti ndikangoplesa nyukira kuti kwa panopo chipani chija chita kuthera pompati ndiye chakwa iyeyo ja asatibalalise kwa ifeyo timampasa ako chakwa ulemu akafuna kupita kumene afuna kupita kwa azipita mawu amene wakuchokera kwa ine a king yawo mwini wache network yawo network mazuka bwanji amalawi nonse koso komwe mwini ndabweraso ine pano Comrade Rajab ndifuna ndimuyankhe uya kuti king yawo iwe king yawo choyamba ndifuna ndikuuze kodi ukingi umene umati iwe king yawo anakupasa ndani ukingi iwo umene uzikhalira kumakhala apa ndiumanyoza president waine anakupasa ndani ukingi umene uwo 2 wanena kuti Atupele sangakwanisa kukhala president kumalayi kuja ukazungulira olonkhalamba imene kuine nayo Peter Mutharikayo angaime pamodzi ndi Atupele olo ndi candidate kuti ukumuona angaime pamodzi ndi Atupele ndikupikisana ndokhala kuti akupikisana iweyo mbuzo kuzinena kuti iweyo ndi king yawo uyawo wake ukutiko umene ukuzipasa iwe kuti king yawo kuti iwe ndi king yawo uyawo kana kupasa ndani uking umene uwo 2 wanena za UMP kuti Atupele analepera UMP kwawo kwa Atupele kumene ukuti analepera uko ine ndi kwatu mesa mbuye wako yo nkhalamba ili imene ku page house ndimene inapanga upandu omugwesa Atupele kwatu timamkonda ndipo timamkonda kwambiri koma mbuzi yako ndimene inapangisa unena kuti imugwesa Atupele ife zonse tikuziwa and zonse zimene anapanga tikuziziwa. Number 3 kulamula ziko wanena kuti Atupele sangakwanise kulamula ziko iweyo ukakhala pasi ndikuyang'ana kuona ndani amene angakwanise kulamula ziko moposa Atupele ndi mfundo zimene amapereka ndi president utiye uyo ubwera iweyo kuti yawo king ubwera pa utuuze ndi president uti kumalawi amene akuyima ndikumabwera ndunena kuti uyuyu angakwanisa kukhala president woposa Atupele. Pa number 4 Phindu wanena kuti Atupele wabweresa phindu lotani ku UDF iwesu ungaziona ife kuti iwesu wa UDF kufuka nakhala kuti ndi wa UDF weni ukanaona kuti Atupele wabweresa maphindu ambiri ku chipani chathu and ife chipani chathu timachikonda iwe ngati waona kuti usamana miziapa kuima pano manena kuti ndine wa UDF angaime ndomanyoza president wake iwe chisiri kwambiri iweyo king yawo. Pa number 5 wanena kuti anatesa chipani cha UDF anatesa pa nyumba pakwana pamene amatesa chipani cha UDF apati kati kukuyanga point by point iwo usamazina miziya kuti ndine king yawo uyawo wake iwana kupasa ndani uking ndimacheza ndanzuma umacheza ndanzuma ndiye kuti chani imene ndifuna namuyimbira malema unamuyimbira kuti chani